Notice the age. E just be like na my age mate, na my best friend I marry. She get three kids, two na twin wey she adopt before she come born her son wey be 18 years now. Did you try to reach out to my dad? The difference for dating or marrying an older person wey I don discover be say the trust dey there, the respect dey there. She now knowing say she give me age difference, she still dey care, dey respect me. For one day, she no let me know say, ah, she be the senior for this relationship o. Even if we are having differences, she go calm down, talk to me. But Naija babe go hala you, wetin dey do you? Why you go do that thing like that? My name na Sean Imonioro Chukwuemeka. I be footballer. I dey play for local team here for Owerri. Business wey I dey do na POS, money transfer, deposit and withdrawal business. Na him I dey also use support myself. As we take meet ourselves, we bin no plan say e go be like that, because na for January 2020, New Year, wey I see am for my Facebook, people you may know. I begin view im profile. The woman comment and things wey she dey put for her post. I come like her post dem, send her message. So na so we take begin. I miss you too. When I bin propose to her online, she begin dey ask me if I dey sure of my love for her. Say she no get problem. Na to know if me, I really wan take the step wey I wan take. I tell am say yes. If I no dey serious, I no go tell am. She come say okay. If I dey ready, she say she no get problem with am. Say she like me, she love me. Say I don capture her heart. She like the way we dey take talk, the way I dey take give her attention. Even when she dey work, she cannot even avoid my text message or call. As I dey grow, the things wey I want from woman wey I go marry, she dey give me am. The attitudes, the characters, my expectations from woman wey I wan marry, the woman get am all. She dey act as the way wey I be say my dream wife be. People dey talk say she don reach her menopause age. Me, loving her, I no dey believe say anything like menopause sef go exist. If God wan make we born, we go born. E happen for Bible, so na my own belief. So I no dey think go that side at all. I no dey think am. Some people dey feel say this marriage wey I carry on na for benefit. The benefit wey dey there na my happiness. Say I marry person. Everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about one guy wey marry old, a dede wey old pass im own mama. In fact, the woman even senior im own mama. Hey, the thing come shocktalize me o. Then they come interview this guy for BBC. He come dey talk say he love the woman, and the woman no dey even dey do say he senior am well well. He senior am with, like, about 60 years o. No, about 50 years. He say the woman no dey do like that. He say the woman dey lovely, very nice woman. The woman still dey respect am, even when he know say he senior am well well. The thing come dey shocktalize me. Say nothing, what Igbo guys cannot do does not exist o, really. How can a young guy wey get bright future say na old woman like that na him wan marry? My people o, I be even be think say na because of document before o. Una know say I fit do this topic before. This one wey we come see today now come shocktalize me o. When this guy come dey talk o, say he love the woman. He love the woman. The woman na dey very, very nice. Na very nice woman. I was like, eh? Are you kidding me right now? My darling people, nothing wey person no go see o for this social media o. Nothing wey Musa no go see for gate o. Ah ah. Na wa o. I say what Igbo guys, some Igbo guys cannot do does not exist, eh? Really? I go put the video now, make una dey hear wetin this guy dey talk with him own mouth, say he love the woman. E no mean say he senior am well well. This one na grandmother. Na wow, nothing wey person no go see for this social media sha. My darling people, I go put the video now, make una see am. And make una help me share the video. Thank you. Bye. Are you sure? I'm sure. Me as 26 years old boy wey marry 54 years old woman, I no dey see the age gap there. I no dey notice the age. E just be like na my age mate, na my best friend I marry. She get three kids, two na twin wey she adopt before she come born her son wey be 18 years now. Did you try to reach out to my dad? The difference for dating or marrying an older person wey I don discover be say the trust dey there, the respect dey there. She now, knowing say she give me age difference, she still dey care, dey respect me. For one day, she no let me know say, ah, she be the senior for this relationship o. Even if we are having differences, she go calm down, talk to me. But Naija babe go hala you. Wetin dey do you? Why you go do that thing like that? My name na Sean Imonioro Chukwuemeka. I be footballer. I dey play for local team here for Owerri. Business wey I dey do na POS, money transfer, deposit and withdrawal business. Na him I dey also use support myself. As we take meet ourselves, we bin no plan say e go be like that, because na for January 2020, New Year, wey I see am for my Facebook, people you may know. I begin view im profile. The woman comment and things wey she dey put for her post. I come like her post dem, send her message. So na so we take begin. I miss you too. When I bin propose to her online, she begin dey ask me if I dey sure of my love for her. Say she no get problem. Na to know if me, I really wan take the step wey I wan take. I tell am say yes. If I no dey serious, I no go tell am. She come say okay. If I dey ready, she say she no get problem with am. Say she like me, she love me. Say I don capture her heart. She like the way we dey take talk, the way I dey take give her attention. Even when she dey work, she cannot even avoid my text message or call. As I dey grow, the things wey I want from woman wey I go marry, she dey give me am. The attitude, the characters, my expectations from woman wey I wan marry, the woman get am all. She dey act as the way wey I be say my dream wife be. People dey talk say she don reach her menopause age. Me, loving her, I no dey believe say anything like menopause sef go exist. If God wan make we born, we go born. E happen for Bible, so na my own belief. So I no dey think go that side at all. I no dey think am. Some people dey feel say this marriage wey I carry on na for benefit. The benefit wey dey there na my happiness. Say I marry person